Asicun tu thawngṭha chimnak le kan kal hna lai i caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Mipi zong lungsau tein dai tein nan kan ṭhutpiak caah kan i lawm tuk hringhran. Thawngṭha chimtu caah thlacamnak kan nei ter hna lai. Hallelujah kan Pathian na kan dawtnak a liannganmi ruang kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Atu caan zong na salpa kan caah Bawipa na kan timhtuah piak ṭhan i na thawngṭha na salpa hmurka hmangin Bawipa hrawmnak kan duh ṭhan caah kan i lawm sumnak bia kan chim. Cu hlan vialte zong Bawipa na salpa hmurka hmangin na bia na phuan tawn bantukin tuchun caan zong Bawipa kan caah kan herhmi na bia na kan phuan piak lai caah sumnak bia kan chim. Thlarau Thiang Bawipa van thawmh hram van hmang hram law na bia kan ngeihmi vialte he pumpak pakhat cio kan caah na kan dawtnak thuk chin kau chin le fiang chin kan hngalh khawhnak ding caah canter ko sawh tiah i bia vialte tlamtling khawhnak lai khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Savan bawi kam cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu thimnak election American thimnak zong Khrihfabu thimnak zong ai neih ngai i tam nawn pin ka chim tuah lai ka ti pah i zeisi zong le caan kan neih chung Pathian sinah kan i ap hna lai i Deuteronomy 35 khika kan tarmi te khi a pathum in kan van rel ṭi tuah lai zaangfahnak in. Zohhmanh, nihin ah nannih hmaiah nunnak le ṭhatnak, thihnak le vanchiatnak kha ka chiah. Joshua 24:15. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ral ram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Amen. Luka ngan 10 41 42. Bawipa nih Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah hin thimnak kan ti tikah nunnak hi thimnak in a khatmi, thimnak nih a ukmi, thimnak nih a hruaimi a si ti hi kan nunnak ah hin a lang. Tuzing zong kha na thawhka in nihin ah kai pum lam pum lo timi kha nai thim. Pum ai thimmi paoh hika hin kan ra. A ruang tampi ruang ai pum kho lo zong an um lai nain pumh lo bak ai thimmi zong kan um sual kho men. Zeicah? Khakha i thimnak nih a kan hruaimi kan si. American thimnak hi zei ruangah dah American thimnak hi vawleicung nih kan cuanh ti ahcun an tuanbia ṭha tein na zoh ahcun American hi Pathian nih vawlei caah a thim ve hna caah hin an i thimnak president an i thimnak hrimhrim hi vawlei pumpi nih an cuanhnak si. Ramdang thimnak pawl hi nan thei tuk lo kho men. Asinain American thimnak cu vawleicung nih cuanh a si. Cu hlan an i thimnak zong kha an cuanh bantuk tein American i president a tlingmi hna nih an tlin ning te i an ram an sersiammi hi vawleicung pumpi kha impact a va tuah. Vawleicung pumpi kha a tlawm le tam lawng a si. Kan Kawlram tiang hmanh kha a va hnur. Le cucaah cun American thimnak hi biapi tuk i ruah cio a si. An tuanbia van chim deuh ahcun American hi an kum hi kum 200 le zeimaw a si. 200 lengkai 300 hmanh a tling rih lomi ram an si. Sihmanhsehlaw zei ah dah an ram hi an ser, zei zeidah foundation an chiah ti ahcun Pathian bak foundation ah a chiami ram an si. Cucaah cun Pathian bak an chiah ve caah hin kum zeimawzat hi vawleicung tuanbia kan zoh tikah kum zeimawzat hi hruaitu dirhmun a dirter hna. Bawipa a rat ṭhan hlan tiang tihin an um thai lai ti awk a ṭha lo. Zeicah vawleicung tuanbia kan zoh tikah ram ngan pipi an hong chuak, cun an ṭum ṭhan, an chuak ṭhan, an ṭum ṭhan. Kan tuanbia Khrihfabu tuanbia zoh tikah, Judah mi tuanbia zoh tikah Egypt Empire hna an ṭhawng, Babylon hna an rak ṭhawng, Persia hna an rak ṭhawng, Assyria hna an rak ṭhawng, Rome hna an rak ṭhawng, Greek hna an rak ṭhawng. Asinain an lo ṭhan lengmang. Sinain a kum i tuak ahcun khi hna pawl an tuanbia zoh tikah khin kum 300 kum 400 hna an rau ve. Cucaah cun American hi kum 200 le kum 300 kar ah an i tenh tikah hin an hmun thai lai ti awk a ṭha lo. An hmun lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak hman hna bantukin Persia pawl Cyrus siangpahrang le Persia hna hleice a rak hman bantukin annih cu Pathian ai bochanmi foundation tampi nih a chiami an si caah an ram hi vawleicung ah a zuar ve. Vawleicung ah hin a ṭha bik ah a chiah. Atu lio ah mu a ṭha bik ah a chiah. Sipuayi lei zong ah a ṭhawng bik an si, ral lei zong ah a ṭhawng bik an si, science lei zong ah a ṭhawng bik an si. Vawleicung i an dirhmun vialte ah hin an tuak tikah minung million 350 hrawng atu ah American ah kan um i kanmah Laimi samnak tete zong kan hong phan ve le American ah kan i chuah ve le kha vialte vawleicung miphun vialte kha kan tling dih. Le hi vawleicung miphun vialte nih an par cun kannih zong citizen kan van si tikah kan par kha kan theipar kha an ei ve ding kha a biapi midang zong nih. Le cu lam thluan te cu atu hi a zawh liomi kan si. Cucaah cun thaikip ah thla ni ah me kan thlak ding zong a biapi. Aho na thlak lai, aho na thlak lai lo ti cu pulpit in kan chim lem lai lo nain nangmah ṭha tein methla ding nih cun zoh law na duhmi te kha thlak ding si. Thlacam bu te tu in thlak ding si. Le cucu thimnak zeicah vawleicung pumpi impact a tuah khotu thimnak si caah hin a biapi tuk i cu lak i ai vote thla kho vemi kan simi hi Bawipa thluachuah a si. A min thangṭhat in um ko seh. Kan Khrihfabu zong kum hnih voi khat in kan i thim lengmang i tukum kan i thim ṭhan lai. Hi zong i thlacamnak tein kan thim hna hi a rak biapi tuk. Kan Kawlram zong hi atu lio kan buai. Cu hlan kan rak buaimi zong siah ralkap nih kum 80 hrawng an kan ukmi zong ah hin an i an duh thimnak si cu. An i thim an i thim le ana hna ṭhutnak hna hramhram in an lak ko cu aw. Ṭhutnak hramhram in an lakmi khi an i thim ruangah si cu. Hriamnam kan nei, meithal kan nei, thazaang kan nei, an kan ti ngam lai lo, an kan ti zong si le kan kah hna lai, a herh si le thong kan thlak hna lai, tlaihnak nawl kan nei, thahnak nawl kan nei ti phun in an i ruat le an i khalei kha an i thim ciammam le kan Kawlram zong buai lo ding kan buai lengmang ko. Kum 2021 hramhram i ṭhutnak an lakmi hna hi tuak hmanh u. A herh lo bakmi dawh si cu. Awng tete pawl an tuahmi hi a herh lo bakmi dawh si cu ngaingai ti ahcun a herh lomi kha an tuah cu. Palhnak taktak zong a um lomi kha palh an puh hna le anmah ṭhutnak an duh ruang ah khan cucu an i thimmi si. Thim lo dingmi an i thim ruangah khan zeitluk in dah kan ram a har timi kha kan theih dih. Kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna tam tuk an nunnak liam. Ka kip hmun kip in kan ti khawh tawk tein kan kut kan samh cio. A dih tiang cu kan samh ve hrimhrim a hau i hihi thim lo dingmi an rak i thim caah a si timi kha nihin ah hin van langhter ṭhan ka duh. Cucu nihin i kan nunnak kan sining a si. Asinain a biapi bikmi cu atu i kan thimnak nakin hin zungzal he ai pehmi nai thim palh ding kha a poi taktak ding cu si. Vawleicung i kan i thim palhmi hi cu tlawmpal te ai ning deuh. A fak tuk ve ko nain palh lakah palh fak bik ah ai tel ve ko nain zungzal nun nai palhmi he cun tahchunh awk tlak lo si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nan ka zoh ahhin cun a fiangmi nan lo nain kan lunghrinhmi hna nan um pah ee. Zeicah? Biatak tein nai thim ve hau cu. Zingka i ei ding hmanh pei nai thim cu, breakfast hmanh pei kan i thim cu, rawl hmanh pei kan i thim cu. Kroker na kal tikah, Laidawr na kal tikah na duhmi pei na thim le na cawk cu. Na duh lomi pi khi suikuk hna nih suikuk nu hna nih kan pe seh na cawl hlei lai maw? Vanbawi nu hna nih kan pe seh na cawl hlei lai maw? Cawl hlah. Na duhmi te kha dawh nai thim cu. Khakha an theih le dawh hramhram in anmah duhmi kha an in pek lo cu. Nangmah duhmi te nai thim ve cu. Cucu zungzal kan i thimnak a rak biapi takmi a si. Hi vialte i kan i thim ding, kan i thimnak hmunhma sining. Tuak hmanh u, Abraham le Lot te hna an i thimnak. Abraham le Lot te hna a tawinak thluahmah in ka kal lai. Abraham le Lot Lot thimnak an tuah ciammam le Lot kha a thimter hmasat le Nelrawn ṭhatnak, mu, nelrawn ṭhatnak, Sodom le Gomorrah khualipi an umnak, kha, ka, kha lio chan hrawng i a sunglawi an timi hmun kha a zohzoh le hi hi kei cu kai lak la ti. Sihmanhsehlaw Lot nunnak kan zoh tikah zeitluk in dah harnak a va ton le Amah amah nun hmanh kha a luat ceuceu si kha aw. A nupi cu a luat lo kha. A fale zong a fale a ṭhitu ding hna tlangval pawl zong an zum lo. Zeitluk in dah a lungre hei theih hnga mu. Kha vialte lot harnak vialte a va ton le amah kha a luat ceuceu a si. A tuanbia zoh tik zongah amah i a hun hrinmi hna Moabite pawl le Amorite pawl kan zoh tikah atu chan ahcun hmuh awk an um ti lo. An chan a dong. Lot hi amah cu mifim Bawipa a duhmi a si ve nain ai thim palhnak zawn te cu kha zawn te kha a si ve. Abraham cu ai thim tikah hin Lot nih khan Kanaan kha i thim hmasat sehlaw khoika dah ai thim hnga ti kha ka ruat pah ngai Abraham. Sinain Bawipa nih hin khakha a rak tlaih rua tiah ka ruah. Zeicah Abraham dawh a pekmi si cu Kanaan ram kha. Kanaan ram hi kan pek a ti cu. Kan pek timi kha Lot kha a thimter sual lai ti khi ka rak phang tuk kha kha. An an i thim hnu an tuanbia ka zoh tikah hin e Lot nih khan a Pathian nih an an pekmi kha ka theih le cahsin kei nih hihi i lak ning tiah rak ti seh Abraham nih zeitindah a ti hnga ti kha a ka ruahter ngai. Asinain cucu a si lo mu. Pathian nih Abraham a pekmi kha Abraham kut ah a chiah peng ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa lei nai thim kan i thim poah ahcun aw zei bantuk a si zong ah khin Bawipa nih ṭuanvo lak ko. Hallelujah. Bawipa lei nai thim, Bawipa lei, Bawipa duhmi, Bawipa nih a rak in hruai ning tein, Bawipa nih thluachuah an pek ning tein, Bawipa nih an auh ning tein pakhat cio a kan auh si kaw, pakhat cio hi nunnak a kan pek i thimnak nun zong a kan pek si kaw, kha vialte nai thim tikah khan Bawipa nih a ka thimter, Bawipa nih a ka phanhter, Bawipa nih hin tihin a ka nunter tiah na fian ahcun Nai thimnak kha amah hmai zoh in na thim lai. Amah na hal ta lai. David khi a tlamtling lo tuk nain ka uar tukmi cu a tonmi kip ah khin Bawipa a chimh ta. Bawipa a chimh ta. David nakin a dingmi tampi an um ko la nain Bawipa an chim lo. Saul hna cu a pumrua ṭha zong a si, mifim zong a si. Tihi a tlonlen ah hin pei a lonh tuk hna ti kha. A lonh tukmi hna Saul siangpahrang a ṭhawng tukmi pa pumrua ṭha. Sihmanhsehlaw a tuahnak kip ah khan Bawipa duh lonak in a um lengmang, Bawipa a philh lengmang, Bawipa hal kha a philh lengmang. Asilole Bawipa hal kha ai nautat, asilole Bawipa kha a hal duh lo. Cucaah cun a tuanbia a chia. David cu a sualnak tampi um, a tlamtlin lonak tampi um. A fale kong zongah, cun mi nupi a chuhnak kong zongah sualnak in a khatmi pa si ve ngaingai ti ahcun. Sihmanhsehlaw kha bantuk ah khan Bawipa sinah a kir zungzal. Bawipa sin i kan kir peng hi a rak biapi tuk. Bawipa nih kan fianter ko seh. Bawipa sinah kan kir peng hi a biapi tuk. Zei bantuk na sual zongah, zei bantuk i na tlamtlin lo zongah, zei bantuk i nai chuih nai pah zongah hin Bawipa sinah kan kir hi a rak biapi taktakmi a si. Moses thimnak. Moses nih tunai kan relmi kha zoh hmanh u. Deuteronomy 31 zohhmanh nihin ah nanmah hmaiah nunnak le ṭhatnak, thihnak le vanchiatnak kha ka chiah ti. Moses hi ai thimmi a hmaan tuk cu. Hebrew hlei Hebrew chungah kan zoh tikah Hebrew lei khat 25 26 khi zoh hmanh u. Sualnak chung i caan tawite chung nuamhnak in Pathian mi hna sin sifahnak kha a thim deuh. Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin a sung deuh tiah a rel i cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak i ruah chih caah a si. Hallelujah. Amen. Bawipa a zohchihmi pa. Moses kan theih dih. Pharaoh siangpahrang fanu nih dawh a cawmmi fapa si cu. Siangpahrang inn i a ṭhangmi pa dawh si cu. Egypt chawhlawn vialte kha nikhat khat cu amah ta a si ding dawh si cu. Sihmanhsehlaw cu vialte cu kaltak in kei cu Bawipa nih a ka fialmi, Bawipa nih a ka umpimi, Bawipa minung sinah an retheih zong le retheih ve, an sifah zong le sifah ve tiah kha a lang i cu zong cu lawng si lo zohhmanh u a ti cu Israel mi kha ti hna cu zohhmanh u nihin ah nan hmai ah hin dawh thihnak le nunnak a um cu. Vanchiatnak le vanṭhatnak nihin ah nan hmai ah a um, i thim u ti kha Moses nih challenge a tuahmi hna a si. Anmah lawng maw si hlah? Nangmah le keimah zong nihin ah challenge a kan tuah Moses nih. Zohhmanh u ti. Na nunnak kha ṭha tein zohhmanh u le nau hna. Nan nunnak kha ṭha tein zohhmanh u. Zeidah challenge Moses nih a kan tuah? Thihnak le nunnak nan hmai ah a um a ti cu teh. Zeidah nai thim? Thihnak ai thimmi kan um sual men lai dakaw u le nau hna. Thihnak ai thimmi kan um sual men lai dakaw tu ahhin. Moses nih a timi cu zohhmanh u thihnak le nunnak nan hmai um hi. Nunnak i thim u ti khi dawh Moses nih a kan chimhmi si cu. Joshua zong nih Israel mi hna a zoh tikah khan kum sau deuh an hong si tikah an pawngkam pathian pawl kha an bia hna. Baal pathian te hna mu khika scholar pawl nih kan chimmi cu Joshua chan i an pawngkam i pathian pawl Amor pathian pawl hi Dakan te hna Baal te hna Asirah te hna Kamis ti bantuk te hna a phunphun in pathian an nei i kha pawl kha mi tampi nih an rak zuan hnawh e ti. American ram he hin ai lo tuk ka ti cu. American hi kan i ralrin lo ahcun aw nikhat hnu nikhat in kan tlau ko lai fiang. Khoika dah kan tlau lai? Kan Laimi sinak i kan tlaunak hmanh Pathian sin i kan tlau ding hi dawh ṭihnung deuh cu. Amen. A lungtlingmi amen te hnik u. Pathian sin i kan tlau lo ding hi a biapi tuk. Pathian sin i kan tlau lo ding hi a biapi tuk. Zeicah kan pawngkam ah pei Pathian hme tete an tam tuk cu. Zei ah kan rel lomi hna khi pei tam tuk Pathian hme tete, Amor Pathian bantuk tete hi an tam tuk cu. Cacun Joshua nih khan Israel mi kha challenge a tuah hna. Khi pinlei i nan pi nan pu hna an biakmi kham nan thim lai. Asilo hika kan pawngkam i hehchat tiah a kan tuaitu Amor Pathian he dah nan thim lai. Kei le ka innchungkhar cu Bawipa kan i thim lai ti. Hallelujah. Nihin ah hin nangmah le keimah nih biakhiahnak kan tuah peng ding cu zing fate thawh tikah nihin cu Bawipa nangmah ta bak ka si. Nihin cu Bawipa nangmah kan thim bak hi aw Bawipa nangmah lawnglawng hi ka zeizong te na si timi hi kan i thim hrimhrim hi a biapi taktak mi si. Nizan kha i rinh hlah. Kan hnu zarh i Bible ca na relmi cu nai rinh tawn cu kan i rinh tawn cu midai thlang pawl cu. Mi lungthawh lungthawh phun i a kalmi cu kan hnu zarh ah tlap hra kan rel le tu zarh cu rel lo in kan um le hmai zarh ah tlap hra kan rel ṭhan a si lo. Rawl na ei tikah a ong in na ei bal ṭung lo si lo mei breakfast tlawmte kan ei lunch caan ah lunch tlawmpal te dinner caan ah dinner tlawmpal te kan ei cu bantuk te cu si thlarau lei i rawl ei timi cu khate kha si i ei on a um lo. Cucaah cun zeidah si kan nifa tein khan Bawipa he thazaang kan lak ṭi i Bawipa nangmah bak kan thim. Nangmah bak kan thim. Thiang Thlarau nangmah bak kan thim hi aw. Jesuh Khrih nangmah bak kan thim hi aw. Midang cu ka thim bak hna lo hi tiah declare kan tuah ve kha a biapi tak. Cucu Joshua nih a kan chimhmi si ve. Prophet Elijah Baal prophet 450 Asherah prophet 400 cun an siangpahrang nu Jezebel khana pawl kha challenge a tuah hna cu. Siangpahrang ukhatnak 18 21 ah Elijah nih zei ti kha Israel mi a ti hna cu zeican dah bei lengmang in ruahnak pahnih he nan kal lai? Bawipa cu Pathian a si ahcun amah cu zul u. Sihmanhsehlaw Baal cu Pathian a si ahcun amah cu zul fawn ko u tiah a ti hna. Prophet Elijah te hna Pathian nih a von hman hna tik i an ral a ṭhat ning kha tlang cung te hna amah lawng hong si amah lei a ṭang ngammi an um lo ning kha Bawipa bia khi kan philh lo ding a biapi tukmi cu mi hmai ah a ka zahpimi cu cunglei a ka zahpi ve hna lai ti. Ni na hin daw Jesuh Khrih hi kan zahpi tuk cu u le nau hna. Laimi ko hi kan zual rua ka ti. Titer kan hmang cu kan holh hrim ah khin titer kan hmang le kan nih cu titer kan hmang le mi hmai i hmai ah ṭha te chawnh i hnulei chit le cangka i a kong ceih phun a hmang tukmi kan si. Keimah zong kaa tel, nangmah zong nai tel, na luat lo. Laimi vel hle kan hei thiam ning. Vel hle timi hi hlo si law ka duh ngai. Hloh khawh si seh law. Atu kan fale hi vel hle an thiam lo cu na chimhmi khi an zumh dih la, na chimhmi khi an zum lo zum lo bak si. Vel hle an thiam lo. An nu le an pa vel hle generation hi cu kan thih hlan lo hi philh dawh kan si lo te. Sinain Thiang Thlarau he kan tei peng kha a biapi tuk u le nau hna. Amen. Thiang Thlarau he kan tei peng kha a biapi tuk. Thiang Thlarau bawmhnak kan hal a hau. Cucu biapi tein kan ruah i kan zumh ve. Israel mi hi zeidah a si bei lengmang in ruahnak pahnih he an kal cucu. Kanmah generation bantuk hi an si pah ding. Pathian kha i thim bak u ti. Asilole Baal kha Pathian in an ruah sila i thim bak ko u. Bei lengmang in ruahnak pahnih he kal hlah u tiah Elijah nih a timi kha nihin zong ah hin a kan fial mi si. Martha le Mary kan theih dih. Mary si cu ol tein kan duh cio lai nain na nunnak ah Martha Martha kan si deuh tawn cu. Martha, Martha tiah Bawipa nih timi ah khin nan min te khi van i ṭial hmanh u. Tuzan ah nan min te va ṭial va chim te u. Nan min te Martha Martha timi zawn te ah khin nangmah min te kha vai chim te. Zeicah thil tam tuk kong ah hin na lungre thei ti. Thil tam tuk kong ah na lungre thei ti. Thil tam tuk kong ah dawh kan lungre theih le thil biapi cem kha kan tlolh lengmang cu. Kan tlolh lengmang kan nganh lengmang. U le nau hna cucaah cun thil tam tuk kong ah kan lungre a theih ko zongah hrial awk a ṭha lomi thil tam tuk um maw? Thil tam tuk kong ah kan lungre a theih ko zongah Bawipa kan i thim kha a biapi tuk. Thil biapi cem kan i thim kha a biapi tuk. Martha kha Bawipa bia ngaih kha tenh sehlaw a tenh khawh ko lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun thawng an rak thanh cang lai cu. Peter te pawl nih khan kha Martha kan in tlung lai ti kha si ko lai cu. Khualtlung ka nei cang lai ti cun a rak chumh cia ding kha si ko cu teh. Kei ti olnak in mu. Olnak in a tenh duh ahcun tenh khawh ko lai Martha kha. Asinain Bawipa nih thawngṭha a chim lio theng te ah rawl chumh ai ai timh ve i rawl a khin ve i cu lawng si lo Mary kha a van sawm fawn. Bawipa kha a van ṭaing pah fawn. Mary kong ah mu a rawl chumhnak kong kha dawh biapi tein ka tlangtla seh ti kha Bawipa kha a fial cu. A si lo cu. Bawipa he nai pehtlaih ahcun biakṭheng kong ka chim lengmang le a tuahmi tete zong nan tam ngai le ka lawm. A tuah rih lomi zong biakṭheng caan tal na neih lo ahcun Bawipa he caan peknak hi a har tuk u le nau. Nikhat ah suimilam cheu tal suimilam pakhat tal na pek ve lo ahcun na nunnak hi a car hrimhrim lai. Motor mong pah rawng i Bawipa van ti tuk le cun motor mong pah in khi thawngṭha hi ngaih le online i thawngṭha ngaih hrawnghrang hi cu thlarau kong ah hin na ṭhang tuk lai lo. A ṭhang cu na ṭhang pah men lai nain a nuar tuk lai. Na duhning si lai lo. Bawipa duhning cu van chim lo, nangmah duhning hmanh si lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai ah caan pek in nikhat ah suimilam pakhat tal suimilam cheu tal na ṭhut ve i nangmah chim lawng si lo, amah chimmi na ngaih ve i meditate na tuah ve i Bawipa hong ka kal tak hlah law nihin hi nangmah he lo cun zeihmanh ka tuah kho lai lo hi tiah kan timi kha pei takhat te kan i thimmi kha pei a rak biapi tuk cu. Kha bantuk te nai thim lo ahcun na ṭhang kho lai lo ee. Kum khat chung tukum Bible kan chuah bak lai tiah kan rel i sama doiku nih a kan kuat peng. Nihin zong hi a van kan kuat lai. A rel taktakmi pazet dah nan si hnga? Christmas ah kan hal te hna lai. Kan laksawng tor in kan tuah lai le Christmas ah pulpit bak ah ka rel bak timi nih nan hong lak lai. Cucu an tuah lai. Zeicah? Kan i biataknak kha langh seh ti kha si. Amen. Cucaah cun Bawipa kan i thim taktak ahcun amah caan kan pek hi Mary bantuk te hi si hau. Hika hin an rak i palh ve nak cu zoh hmanh u. AD kum 30 hrawng ah khan Jerusalem ah vote an thla ve. Bawi Jesuh Khrih le Jesuh Khrih le Jesuh Barabbas timi pa Pilate nih ahodah ka thlah lai tiah an ti tikah Israel mi tam deuh pi nih zei an ti? Jesuh Barabbas kha kan thlah piak tiah an i thim diam cu. Barabbas a tuanbia zoh tikah hin Jesuh Khrih a cohlan ee ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw Israel mi tampi nih an i palh. Sadusi mi nih an i palh, Farasi mi nih an i palh. Mipi, tlangbawi, mifim, mithiam timi nih an i palh. Jerusalem khua i hehchat tiah a rak dongtu, Hosana, Hosana tiah a rak dongtu hna nih an i palh. Ahodah an thim? Barabbas an thim cu. Kolkata zongah vote an thla. Kolkata tlang ah vote an thla rih cu. Vote thlatu dah an si. A tuanbia kan zoh ahcun Dumak le Tita tiah an min an bunh hna le. Bawi Jesuh donghnak khi hna pahnih khi Dumak le Tita khi a sual ve bak an si. Vailam cung i an thlai hna zong khi thlai mawh thlai phu bak an si. Annih cu thlai phu an si. Khi ah khin Dumak cu a chir hlei lo. Vote dang a pek le Tita nih Jesuh Khrih vote a pek. Hallelujah. Tita hi vancungmi nih interview an tuah ti si le zei bu ah thlen a um ti le a bu zong chim kho lo. Zei doctrine thlen a thiam an ti le doctrine zong zeihmanh ka thei lo a ti ti si. Ziah tipil tal na ing maw ti ing hlah. Bible ca te na rel maw rel hlah ka thei bak lo. Zeitin thlei ka na hong luh khawh ne ti le aw a lai i ummi pa nih khan paradis ah keimah he kan um lai a ti le ka hong lut ko a ti. Hallelujah. Bawi Jesuh Khrih ai thimmi hi tipil in zong a hau lo ee kha lio kha si lo mei. Zeicah a ṭum kho ti lo cu khi a ṭum kho ti lo khi khin direct bak in a kalmi pa. A khi bantuk rumro cu i thim hlah u kannih cu khi dirhmun ah kan phan lo. Atu ah hin thimnak caan kan nei. Chaw le va kan dam lio kan ṭhawn lio ah hin thimnak caan kan nei. Ahodah nai thim lai? Cucaah cun ulana hna life and death nunnak ma nai thim lai thihnak. Hi ni kan tuanbia zoh tikah hin nunnak ma nai thim lai thihnak. Cucu nihin ni kan thim duhmi a si. Vawleicung ah thimnak a tor. Nangmah nun keimah nun zong ah thimnak a tor. Zingfate ni thim kan hau. Sihmanhsehlaw kan i palh lo ding cu life and death nunnak taktak le thihnak ah nai fiang maw? Nihin ah an zeidah nai thim? Thim election lio hin Trump le Kamala kan pi le kan pu hrawnghrang khi nan mitthlam ah cuang pah ko nain khi nak i a ngan deuhmi Pathian kha i thim ding hi nihin ah kan sawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah.